Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, зыԥсадгьыл бзиа избоз зегьы ампыҵахалаҩ ихацаразы ирылшоз ҟарҵон, џьоук абџьар кны ижәылон, егьырҭ ахырӷәӷәарҭақәа рыхьчон, афатә ҟарҵон, ахәрақәа зауаз амедицинатә цхыраара рырҭон. Гәдоуҭатәи арԥарцәа аишьцәа Анзори Зураби Ҭраԥшьаа аӷа иҿагылан рҩызцәа реиԥш. Мраҭашәарахьтәи афронт ажәыларақәа руак аан фырхаҵарала дҭахоит аишьцәа руаӡәык. Аишьцәа Ҭраԥшьаа рыԥсҭазааратәи реибашьратәи мҩа иазкын ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа еиқәыршәаны иҭлыжьыз ашәҟәы. Ан, Бабусиа Ҳаџьараҭ-иԥҳа Чамагәуа, лашьцәеи лареи ирааӡеит ҩыџьа лԥацәа, Анзори Зураби Ҭраԥшьаа Григори-иԥацәа. Аха илԥымлеит абри ауаҩ. Лажәа иалаз абри акәын, Бабусиа Ҳаџьараҭ-иԥҳа, иулырша аԥсҭазаараҿ аҟазаара уҟамзаартә еиԥш аҭагылазаашьа ануауагьы ҳәа. Шәазхәыц, убарҭ ажәақәа рыла иҳәоуп лара илхылгаз агәаҟра зегьы. Аӡәы Гагра ахақәиҭразы дҭахеит, егьи Гәдоуҭа абџьарҟаҵара ацех аибашьра аҟынтәигьы далган дааганы аибашьра ацех ахь аус ахьиуаз аҟынтәи Аҷандараҟа амҩа дшықәыз, иашьеимш 43 шагыз. Амҩатә машәырла дҭахеит, уа дицҭахеит ианшьагь, Ҳараз дуӡӡа, Ҳараз Чамагәуа, Аԥсны иеицырдыруаз арҵаҩы дуӡӡа. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын аибашьра аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, Ҭраԥшьаа рҭынхацәа. Ҿырԥшытәыс иҳамаз, ҳааӡараҿы иалахәыз ракәын Анзори Зураби. Ииашаҵәҟьаны, абри агәараҭа абас ахшыҩҭра ҳасашьҭоуп сара абри агәараҭа иааҭыҵыз рызегьы рҵаҩцәаны, иҵарауааны, рыхьӡқәа аҭоурых аҿы иазынханы иҟоуп. Абри иҟалозма абарҭ аҷкәынцәа абас иҟамлар? Ақыҭаҿы ақәлацәа дырҳаит, Аԥсны зегьы пату рыман. Ҳахы иааиуазаалак Анзори Зураби рыӡбахә ҳҳәозар, ҳхы шьҭыхны иаҳҳәон, ҳрылаҽхәон. Ашәҟәы автор уи акьыԥхь иазлырхиаанӡа дрыҿцәажәеит аветеранцәа, иара убасгьы аибашьцәа рҭынхацәа. Абарҭ убриаҟара иҵаулан убарҭ аҷкәынцәа. Убриаҟара ани, уиаҟара ихы изаарԥшны иҽизыҟаҵаӡомызт Зураб рыцҳа, аха Анзор ҽакала дыҟан. Анзор хаҵаҵасгьы дҭахеит. Аха Анзор данҭаха, иԥсадгьыл ихьчоит, дҭахеит ҳәа сгәы дышԥаламс, аха Зураб данҭаха, аԥсабара аангылеит са сзыҳәан, ҳазегь ҳзыҳәан, ҳара ҳажәлантәқәа рзыҳәан. Афырхаҵа иԥсадгьыл азоуп дзиуа, хаҵаҵас фырхацәаны имҩасит. Аишьцәа Ҭраԥшьаа ирызкыз ашәҟәы дара рҭынхацәеи аӡыргара иалахәызи ҳамҭас ирыҭан. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.